Eres, sin embargo, una quieta verdad gótica, impasible, extraordinariamente pura. No olvides, una isla que me dejó huérfano y no quiso entender las únicas palabras que no le dije. Un mar que no quería dejarme, un enemigo mar lleno de amor. Y hoy te veo, hoy como un ancla, como un cuerpo profundo naces, tu hermosa, tu dulce fragilidad, como un pequeño vaso al que podrían romper mis besos, tu cuerpo vertebrado donde casi no tienen lugar ni habitación mis labios, los vivos, vivísimos planetas de tus ojos, tu sencillísima entrega, en silencio, sin voz. En mí estabas con tus brazos inmensos. Hoy los toco y son como un imposible horizonte en que todo se ha perdido y no he de volverte a ver. Te he perdido tanto desde entonces, tanta y dura grave nostalgia desde entonces. Y hoy, de pie y lleno de sollozos ante tu cristal, qué gran miedo de que no aparezcas, qué profundo miedo de que mi palabra vague y se pierda sin ti. He de decirte tantas calladas cosas, no importa, tantas cosas que no caben ni en el tuyo ni en mi corazón. El espantoso miedo de que llame y llame y llame. Y tú dulcemente te mueras, callada, infinita, dulce y callada. El cervols del matí per les muntanyes de ballen tots glaçats. El teu secret, res més que el teu secret. On ets? Ets cerca, la meva mà ferida. Un liri blanc, mar blanca, pura, esberla, gima, vaixell de sorra, castells d'aigua neta. Oh, giro meu, junalles, les boscuris planeguen en el camp. No ho sé, res més, secret ombrívol, gima de remolcs em cerca prop. Les mans et cerquen, et palpen, els meus ulls, els meus sentís, els meus secrets, et cerquen, palpen, trien. El cas prop de la barca, renova els combats de peixos leus, una mirada, on ets? Perdido entre mares desiertos, solo como la pluma que se cae de un pájaro en la noche. Heme aquí en una torre de frío, abrigado del recuerdo de tus labios marítimos, del recuerdo de tus existencias, de tu cabellera, luminosa y desatada como los ríos de la montaña. Y de esa ser ciega que Dios te dio esas aletas, te pregunto otra vez, el arco de tus cejas, tendido para las armas de los ojos, en la ofensiva alada vencedora, segura con orgullos de flor. Te hablan por mí las piedras aporreadas, te hablan por mí las olas de pájaros sin cielo, te habla por mí el color de los paisajes sin viento, te habla por mí el rebaño de ovejas taciturnas dormido en tu memoria. La hierba sobreviene atada a la aventura, aventura de luz y sangre de horizonte, sin más abrigo que una flor que se apega, si hay un poco de viento. Las llanuras se pierden bajo tu gracia frágil, se pierde el mundo bajo tu andar invisible, pues todo es artificio cuando tú te presentas con tu luz peligrosa, inocente armonía, sin fatiga ni olvido, elemento de lágrima que rueda hacia adentro, construido de miedo altivo. Haces dudar al tiempo y al cielo con infinitos de infinito. Lejos de ti todo es mortal. Lanzas la agonía por la tierra humillada de noches. Solo lo que piensa en ti tiene sabor a eternidad. He aquí tu estrella que pasa, con tu respiración de fatigas lejanas, con tus gestos y tu modo de andar, con el espacio magnetizado que te saluda, que nos separa con lenguas de noche. Sin embargo, te advierto que estamos cosidos a la misma estrella,
Estamos cosidos por la misma música tendida de uno a otro, por la misma sombra gigante agitada como árbol. Seamos ese pedazo de cielo, ese trozo en que pasa la aventura misteriosa, la aventura del planeta que estalla en pétalos de sueño. En vano tratarías de evadirte de mi voz y de saltar los muros de mis alabanzas. Estamos cosidos por la misma estrella. Estás atada al ruiseñor de las lunas que tiene un ritual sagrado en la garganta. ¿Qué me importan los signos de la noche que tienen un ritual sagrado en la garganta? ¿Qué me importan los signos de la noche y la raíz y el eco funerario que tengan en mi pecho? Nacida en todos los sitios donde pongo los ojos, con la cabeza levantada y todo el cabello al viento, eres más hermosa que el relincho de un potro en la montaña, que la sirena de un barco que deja escapar toda su alma, que un faro en la neblina buscando a quien salvar. Eres más hermosa que la golondrina atravesada por el viento. Eres ruido del mar en verano. Eres el ruido de una calle populosa llena de admiración. Mi gloria está en tus ojos, vestida del lujo de tus ojos y de su brillo interno. Estoy sentada en el rincón más sensible de tu mirada, bajo el silencio estático de inmóviles pestañas. Nada se compara a esa leyenda de semillas que deja tu presencia, a esa voz que busca un astro muerto que volver a la vida. Tu voz hace un imperio en el espacio y esa mano que se levanta en ti como si fuera a colgar soles en el aire y ese mirar que escribe mundos en el infinito. Nostalgia, las calles que dejaba atrás, el balbuceo del viento en las palmas, los brillos de las ventanas. Sobre mi brazo te llevé. En las rías del agua del espejo del mundo, lengua de los hombres, lomos del mar, barco en cuatro patas, buque o pared, vela o máscara, tela o tronco. Te llevé sobre mi brazo a los ojos de la marinería y tú girabas la cabeza, esa ciudad que tienes en el pelo, despidiendo los innumerables males que dejaba en la tierra, pánico del planeta. Muy lentamente penetrar allí, apartando la humedad de las olas, hacer que el agua lama sus costados, el costado de sus botas, dejar que los musgos y los líquenes le trepen los muslos y las nalgas, una vez arriada, aferrada al suelo, palos con cuerdas para que no se escape. Saciado de escuchar que tu castillo era perfecto, volviste a casa lleno de vanidad. Pasaron ya 12 años desde entonces. A menudo regresas a la playa, intentas encontrar restos de aquel castillo, acusan al flujo y al reflujo de su demolición, pero no son culpables las mareas. Bien sabes que alguien lo abolió a patadas, pero algún día el mar volverá a edificarlo. En el último día del mundo dirá su nombre. Sueña el mar, y el alba desciende las oscuras islas, zozobra el barco anegado de soledad, en la escollera se dilata la noche. De algún tiempo a esta parte, las cosas tienen para ti el sabor acre de lo que muere y de lo que comienza. Áspero triunfo de tu misma derrota, viviste cada día en la madeja de la irrealidad. El año enfermo te dejó en rehenes algunas fechas que te cercan, algunas horas que no volverán, pero viven su confusión en la memoria. Empezaste a morir, a darte cuenta de que el misterio no va a extenuarse nunca. El despertar es un bosque donde se recupera lo perdido y se destruye lo ganado. Y el día futuro